Bonjour à tous, je m'appelle Samuel Méric, je suis forgeron d'Inandier et je vous présente mon premier carnix. Le carnix, c'est une trompette de guerre gauloise, plus généralement celtique, qui était faite en tôle de bronze ou coulée en bronze. Pour construire ce carnix, je me suis basé sur les carnix trouvés en 2004 à Tintignac en Corrèze. Et donc là, à quelques millimètres près, on est sur les dimensions du grand carnix de Tintignac. Et ça, c'est très important pour avoir le même son. Mon objectif maintenant, ça va être de faire un second carnix, plus propre, plus abouti. Voilà, et j'ai déjà terminé la tête.